Asana ho ngamjadre wa ma ka haibadana ayu fatabi ta hanba hojina thabak thokla kandana ayu manem ne hek ningsing birakpa ayu amuk changluraga manem fatabi ni hayen bige hadi bro Maimuna hai mama nang lichay asigi mahau du kaurabra nang ha angang sinji mamangda ai nang phuning de ko taibangna tapna pabo ima tokpiro kana na kari tawba tawdaba ai hiram amatada pauthang najaroi aduga pendaba su leijade ine du manung chang hobani ine da sinaram labani Asana to ure dana moi pabo ayu mama ni haiduna haining driba mi sida aina jangsin dura amuk tawkhidra Maimuna hai nangi du marai ni ne ahai ofamda hamdong nu taning de ko nangi na wong du khangbana haidaba oiramni Asa fat haidoktuna ho ai di fatabi aina haibuwa bu kana na phai haibige ai da jangjakhage Asa du fet haidoktuna jangkhre Ricky mayamba da onsinduna tamo itay mo da masak fajara taibangna nang sidiba adum changaga khangnaro Ricky na okay bro Ricky haugatuna makhuttu pocket da humlaga mathakta kakhre Maimu macha to masakhibaga taibang da onsinduna nupi macha sidi mayum da kana leiba taibang tapna babo makhoyi basoga leibani Maimuna hare nasa yana duna isu gidama nangi tungi punsi gidama khanbi duna lakliba mahak ase nang kaidonungda mirai baya deko chauba taibangna hoi babu Maimuna luhong basidi ipan athubida matam lepnana basilage taibangna tapna hoi babu taibang tasengna wakhal thokriba thaudoksi mangumlaba ngaktani adubu mahak mapabungda hainingbani thaudok asigi asengbadu adubu haibadi ngamdre mitrang tawduna mitmangda uhonbagum thaudok khudingmak angakpagi angakpa ngakta punsida machagi damak hinge machagi damak sige atopo nupi kanasu hanna yenglaroi leikraba taibangi punsida sungsenbiga amuk thengnabadagi olakliba lakliba ahongbasi karino masa matomta thokriba thaudoksingdu ningsing wakhal khaladuna thoglai somdana Ricky changlakpada Sungsenbi chak toklaba matung makhoida thabak sunaba leibi nupi amaga wari saduna leirami Ricky na thongjindai ayam da changjarake thoibina changbiro osar macha Sungsenbi da onsinduna bema adudi ine thabak hinjaloisingi ko Sungsenbi su hoi haiduna makok nomlaga kanano haiduna yenglai thongjindagi Ricky changlakpa ubada yengduna lei Khabar da TV da ubadi masing yamle asengba masak ubadi ngasina ahanbani taibanga ka hena khenade Ricky na masa paraga kulai kuchu oi taibangna masa tharaga hallaga mi ngobani maithongi anatomy di taibanga yamna manai Ricky changsilaktuna hello itaima ai Ricky ikoi daba Ricky gi mataudu ubada Sungsenbi nofe tauna hello itaima nangse sathi fajawane khoi tamo se nupi khanbadi haine do khoi tamo se bera kaida sidi intham tha changla kan sida he na ingna bathabak yam taw Sungsenbi ngakna kaiya Ricky na itai madi kaida he yengbada blanket ahum mari gi changda supaga yengba yaba changda ing lawai fajare sidabu ningtham tha changla kan sida Sungsenbi khonjel thokna noglai Ricky na ado akhoi hana itai madudi lore sak fajarasu fajafam khangde duni Sungsenbi nofe tauna he kaigia Ricky na itai mama sa nungsi hamra si chendabudo Sungsenbi na ho rasi se nungsi baisu tongana leibra Ricky na as itai ma adubu aingoda hanglei khoi tamo se udro haujiksu minister gi macha nupi khaisina macha leirabanu pa sida tane somda sak fajaba aisa moina he ubide thawai thina chaida ai Sungsenbi handakti makhol hauna noglai Ricky na adoi tema khoi tamo se yam sathi buga mandra mabuk thina tapane magi bu honabudi yam kale Sungsenbi Ricky na taibangi maramda haidi bawa singdu hena masada nungairakpagum nokmi tari haigumadana taibanga Ricky ga yamna khenai tasengbadi taibang wa kaya ngangandaba misakni Munsina hena luna khanba ngangthokiba wagi magun khangna chatpa
ꯕꯤꯗꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯀꯤꯅ ꯕꯦꯔꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯒꯦꯔꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯣꯏꯔꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯕꯦꯔꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯔꯤꯀꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗꯕ ꯆꯨꯡꯁꯦꯟꯕꯤꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯔꯤꯀꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ 이때마 angawbune habigadradi khangde game designer tammi chungsenbina adusu phaye tanja aduda sanamatum su sensilai sanamatum chungsenbi ubada ngakpa haraubaga punsinduna haya miss nang mama oidoroba mama gi phiron chelida riki sanamatum pamlaga nate nang miss adu moidoine sanamatum harauramba maithongdu sukthaki rikina kai haiba nangduna sanamatumna kakacha papa se phatte ko rikina kai ginone sanamatumna aigi mama ohenche haraga miss oina oihalle riki noglaga saksidi lo nang papa kaurse kado mai kai pangkrabjano khangde adugi modern charai rongba manbado riki machindu ngangdana sanamatumga thoke tawi sanamatumsu tumninge haiduna ningai tawrai rikina इतैमा अइने थोबी कौगे माक लेबिरमो रिकी हौगतुना थोखरे चुंगसेनबिसु रिकी थोखिबगा सनामतुंगी मबुक्तु हाइगतुना ऑपरेशन तौखिबा मफमतु येंगलाई मबुक्ता तपना नांदुना नंगसु नाबा फरोको करिगुंबा अइना पीरिबा किडनी अदुना थमोय सेंगना पीबा मक्ता ओइरबदी सनामतुम नंग टेक्ता कायदना पुंसि नुंसांगना हिंगबा ओयुको तांजा अदुदा ताइबंग चंगलाई चुंगसेनबिसु खंगप्रे खंगना ताइबंगदा येंगलाई अदुगा सनामतुंगी फुरितु हाइथाबिदुना तुमिना फमख्रे ताइबंग चुंगसेनबिदा येंगलगा कैदौरे चुंगसेनबिना सनागी ऑपरेशन तौखिबा मफमसे येंगलंबने ताइबंगना सनादी तुमख्रबो चुंगसेनबिना तुमख्रे ताइबंग चंगसिलक्तुना अइ लौथोकपिरगे वाहैदु हाइदुना सनामतुंबु लौथोके तौई चुंगसेनबिना यारनी सर अइगा सुमतुम लगे ताइबंगना फरे होरेन अहिंग निंगाई तरोकलदी हेक हाइरो चुंगसेनबी ताइबंगदा येंगलाई ताइबंगसु मागी मोनगा ब्लैंकेट मचा अमगा लौदुना सोफादुदा तुमननबा सेम साख्रे ताइबंग चुंगसेनबिदा अमु ओनसिनदुना अवार्ड अफा लेरसु हाइरो चुंगसेनबी ताइबंगदा अर्थ लैना येंगलाई ताइबंगना तुमनबा तौरो गुड नाइट ताइबंगसु सोफादुदा तुम्बा थेमख्रे चुंगसेनबिसु तुमलिबा ताइबंगदा येंगलगा वखलदा खलाई असुक लेम्बा असुक चंखोनबा नंगसे थादोक्तुना चटलिबा नुपीदुसु अइ ngakpa फावे अदुगा अइना कना मपा मचा अनि सिगी लंगदाइसिदा लेपकनी हाइदुना सेम सारिबि अइसे कनानो अइना थांगदुना चटलिबा लंबिसे अचुंबा ओइगदौरिब्रा लाइबकना अइगी पुंसिसे अमुक लेपा तारबा माले अमुक्ता निंगथीना येंगद्रिबा ताइबंगी मपुंग फाबा सक्तमदु चुंगसेनबी करी खलुबनो खंगदना मिफम होंगनी कावबा मखै येंगदुना लैख्रे सोमदना चिंगलेंबा मतोमता वखल पुबा ngamdabana tolen khoigi kangbudu funaramlaga bender amada changduna yu thakli mamai mamisu I ngakta ngairabani adubu I singdu taithokdana masadu hairi tawduna bottle ani sukre thakpa akon maputhorakpa bottle dagi yudu glass ta haiduna glass tu makutna thangatuna yengkhre mamittusu ngaksanganglabani adubu asawba pendabana henkhibana glass ta yenglamlaga amuk thakre handakti pendana machinda solai asuk matam sangna sagalakpa asuk matam kuina dagi sagalakpa asase mikup amada kai halabako ai chatkani aduga chungsenbibu eigi oigani aina hainingliba wase haidana khaktoklai ai yam pende chinglemba mamaidu yuyonba adomda onsinduna kanale hidak puro nonglen taraduna ibunga buhanjarake ngangai biu nonglen imunglomda onsinduna machanupibu kaurai bema puja mi pologe haisi laone nangbo puja tholaktuna baba kaidano nonglen na se bikro asong ka chindani
Ibungo, kuina famganu, matam phate. Pujasu bottle du paiduna, Chinglemba manak tamna lai. Chinglemba mamai non khalakpada, puja ga hek michanare. Uirum, puja da ngag yeng lai. Pujasu Chinglemba mawong duda, hainadaba haibadu oire. Mamai mamit ina pumtai taiduna, tauriba mataudu yenglamlaga, botan du piduna, manung changkre. Chinglembana, arembane, khudingmak arembane, thamoibu asuk otba, asuk wahanba. Chinglemba yu bottle du paiduna, paisa du table da thamlamlaga thoglakle. Pujasu thongnau marumdagi chatkriba Chinglemba da yengduna leihawi, masu mapagi manakta changduna. Baba, hojiki nupado, kanano, aikoi swaidagi mande, mamai dusu ingakta. Nonglena, aikoi sigi khul sidai mandre, chingi mi sunate. Aikoi sigi khul sida maitai leibadi, ipa ija khakni. Pujana, baba, thangnaba khul da maitai tabane, asidai oiramni, mathong kya chaba mi sumande. Nonglena, kanana khangba, ipa manung se loisin kige, nangsu thonglo silaga lao, mi su loina chatnakre. Pujana, hoi baba. Chinglembasu somda fana thengla fau halaktaba aduda mangolda memthoi mathoi chakna hamduna leirammi. Chinglemba gate ka kaukhairaga gari du thaujilai memthoi su pakhatpoi kaibo yenglai. Chinglemba makhutta yu bottle du paiduna thaklaga changlai. Memthoi na ima ki bungo kaino tawriba mataw asibo ima di mangjare haiwi chagi kai pendaba leire. Chinglemba mamada yenglaga ai yam nungairi masi pabungda macha nupa yam nungairi haira tamo ai yam thi nungai. Yugi nisagi mayaina ngangliba kauribadu gyan tajadre Chinglembadu memthoi tetha sanaduna kaino imasi da hayo ichagi pendabadu. Chinglembana wasi nungsibi nasa nupa se Devdas part 2 kumdoine. Memthoi na nati wadu ningthina hayo. Chinglemba maron faidi imase sungsen bido maralite haiba khangi adubo mayam sangduna badnam piriba ai damoi se kai mara nupa topuga kaina katrabasu nupa dugi matungina duna chatkriba da mahakki laisabagi punsi loire haibane ai mabu kawu ngamloi manabu yardi ai hojiksu malobu ngamni. Memthoina ichana nupi amakhakidamak masibu manghangi khaliba kaigino imagidi nang khakni numit thagum ichana imungsida ngalibani karigi ichana adu pungning sonthagani mangondagi henbi ama imani ichagidamak thigani. Chinglemba handakti wahai ama fau hairamdana mamai leithokduna magi ka tamna changkhre. Memthoisu machagi mataududa matha sana leptuna leihawi. Mathangi ayukni taibang mikap tholakpada mahak sofa da tumduna leirambaduda ngaihak ngakna masa matomta lei ningsinglakle ngarang thokriba thaudok-singdu haugattuna hamungda yenglubada chungsen bidi leiramre sana matumdi nungaina tumduna leirami. Taibang machabu yenglamlaga masu bathroom da changkhre. Chungsen bisu somda maitegi chatnabi matungina chelaklabanina maugi fizol setuna thoibiga kitchen-da chak thongnanaba sem sari. Thoibidi chungsen bina tawthorakpa thabak khudingmak ichu tana nupi amana chatkadaba lichat hainaba tawdana thabak khudingmak tawthorakpa aduda mabukningda penjaba fawi. Thoibi chungsen bida nokmi bema ine tawrage ima warani ne. Chungsen bina ine wadi si khak tawbabu waba kaubrane. Asasu tanja chana chakhumda changlai. Asana chaga da loinadi amukta puthokpirakadra aikhoinaga chaga se haidadi minaina khangna puthorokpai wa leitre. Chungsenbi ngakna asada yenglai tasengbadi mahak asa kanano khangdabani adubu mahaki wangang aduna takli mahak imungsigi maroiba misakni aduga mibu achau macha khaiduna thak khaiduna chatpa mini haibasu mahak khangba ngami. Chungsenbi tapna chadi loijare ima ada asana ada kai. Chungsenbina pabungsu toilet changkhiba aduga ima hoisu hogalaktabaduda pijadabane. Asa sauna hey ngarang dalakpa nangna or pa sabi yabro ha nang ase kanano khangdra malene aise yumsigi mabema.
ꯆꯨꯡꯁꯦꯟꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦ ꯑꯁꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯆꯨꯡꯁꯦꯟꯕꯤꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ngasi ngarang talakpi Chungsen bina tauba khudingmak ipenta penbagum mahaki wahai khudingda mina wa mathak thangna ngangba ngamdabagi gun kaya amadi uba phanglabani taibangsu loiduna tholakpada sanamatumsu mikap tholai sanamatum uiri makut machaduna mamittu noiraga papa misti taibangna sana hana hogalaga number 1 ga tawtho natradi na sado fararoi sanamatumna Misti papa taibangna lay haiba lao ichadi mara mokpane Chungsen bisu somda maimu hoina haidokpa chatnaba tawribadu laptakna yenglamlaga cha piramlaga tholai aduga amu makhoigi ka tamna karai Chungsen bi changlakpada sanamatum taibangna themlambadu ubada kaidobu yaurage sar taibang mamai leithorakpada Chungsen bina mapung pharabi maw amagi fije setuna leirambadu ubada wadi ngangda tumin yengduna lay sanamatumsu taibangbu inthoklaga Chungsen bigi manakta chensilai Miss nang aikhoida leiradoira Chungsen bi mamittu taibangda amuktang yenglamlaga sanamatungi manakta famthaduna leiradoine taibang tapna babung hoi loisilorabo Chungsen bina hoi sarsu babungna tholo hai howe sa sulon baloide taibangna ai sana se themlaga brush amukta tawhankhige aduga tholake sanamatumna talli ai miss ka oina tawni Chungsen bi taibangda yenglaga sir sanamatumgi brush tu ai tawbirage sir adum thokpiro sanamatumsu harauna yes papa nang chalo iside taibang machagi matawduda noklaga Chungsen bida amuk onsinduna adudi ai thokrage farak dardi hek hairo Chungsen bina hoi taibangsu makhada kumtharakle maimusu mahakka chatkadaba mi singduga taibang tholakpa ngaiduna leirami maimuna lao laifam di khangle kayumno kailei kaino hairaro taibangna babo yumnakti oina moibane aduga makhoigido pukri achaw manak oira male khara ahaloibaduna ibungwa mapa chawdu maming kari haiba taibangna ningthem haibane ahalduna maimuda onsinduna adudi maimu chatnaba tawsira matam si thengjin khrabadi mina khitada ngangna khini maimuna hoi tada chalase ahaladuna adudi tada lenga sido mang thabiro maimuga ahalani duga tawduna nupi haidokpa chatkre mafam khara lapo oibana yum hangla lakpada uchinna chinna yaure thongalda gari thawjilakpagi makhol tabada sakhi ningthemda onsinduna laklise pau haidokpa lai oiramni aikhoigi lamket pidugi ningthemna ado aibu haujiku lotlu haibro sakhina ho lotbaga nate aikhoidi masana ngamni chatkhrabanina ne macha leiraba nupani luhongba ikaije hairaga inthoko ningthem ngakna kaigia sakhina oh ahun putna kadai de pisana tawduri luhongbu su kadai de na hongduri aduga ai mahakna sida laklaga ne luhongbu du pamde masak phau yeningde iti te tharadana yam haina khidre ko hainari ngai charak aduda maimu hoisu changlai sakhidu haijom setpa ahal singdu ubada imungda changkhre ahal aduna ibungwa yum masi oinam ningthemgi yum oibirabra ningthemna au mani kana ahal ani du ngakna yengnai tapna aikhoi ibungogi icha nupi Chungsen bidu ngarang se aikhoi inawgi icha nupa ahal na puduna lagne madugi pau hanba lakjabani maimudi saubana mai horabani ningthemgi mawong mataw aduda ningthemsu ahal singdu laklidu mangolda fida thaduna kakhala ufamu mama ta daga haide madugi ona tainabada aduga dorage aikhoigi dilo hongpa ngamoi masana pamdura jatkre noina thokpa tawbiro aikhoidi sikre khara ahal aduna kai wata nu nei bunga farabasu fatrabasu nachani adumna haigano aikhoigi inaw makoi bungo maimusu paisa nungsa watpa minate wasi ningthina mentana sana sine ningthemna amma ogira ma sikre aikhoigi dilo hongpa ngamlaroi handakti maimusu sauna
ꯍꯩ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯗꯕ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯕꯨ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯊꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯅꯑꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯂꯦ ꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗꯗꯤ ꯊꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯆꯧ ꯃꯆꯥ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯖꯧꯅꯦ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯃꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯃꯥꯏꯃꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯔ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯃꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯈꯤꯇꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯥꯏꯃꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏꯃꯨꯅꯤ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯉꯝꯕ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯕꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯃꯤꯠ ꯊꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯖꯍꯣꯏ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡ ꯇꯧꯖꯧ ꯃꯥꯏꯃꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯗꯩ ꯀꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯏꯃꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ